Kokti salo Kumarghat sub divisional ni bisingo klainai soi amchaini Eklavya rwngnogo swrwngwi tongnairok bai thangwi malaikha Minister Bikash Debbarma. Aro thangwi chwla tei bwrwirokni tongthai nogo thangwi nangkukmani kokrok salaikha aro tongwi swrwngnairok bai. আরে তুমি কই? আরে তুমি কি গেটে দাঁড়িয়ে তো পারতো না, মানে পারে না? তুমি কি স্কুলের রাজার মতন তোমার principal? Eklavya School, chini Tribal Welfare Department bai chalokjak, oro bwrwi hostel, oro ani bwsamang, chini Tiprasa bwsamang pori rwo, tei onno dophani borok kwrwi. School khub kaham no, English jara 12 ni no satro kwbang bisi, hwnkhe agami dino o cherairok chini dophano mwkhang chwngrinai. Aboni bagwino ang minister gothon khaima pore ang norok nukho, norok bising norok jotono saimano. Sara Tripura rajyo ang pakogwi tongo, nai tongo, chini bwsa bwtwi rok tamo osubida tong. Oro ang kisa osubida phaima phaikha, light rokni, tei fan rokni, chama rok jotono thik tongo. Hwnkhe agami dino ang tini saka tini bisingo joto light rok thepai rinai, bathroom joto thik khai rinai. Agami dino bongni je osubida, bongni dress nango, bongni juta nango, bongni je nangmani requisition ridi hin saka, requisition rimani bisingtwi jotono khainai. Sara Tripura ni bisingo je je school o chini bwsa bwtwi je osubida tongmani, ang pakogwi nai tongo, bongni chamung nungmung jotono nai tongo, chini bwsa bwtwi jemon kosto maya twi. Sir, bo class ni simi bo class jora tongo? Oro 6 ni simi 12 jora. Total student bwswk tong? Total student o jaga chini strength Eklavya o school o chini 195 tongo, 210 jon tonwi mano o jaga. Chwng tei baki 15 jon o jaga immediately kwtal student chwng riphainai. Sir, omo kha girls hostel da na boys hostel? Girls hostel. Boys hostel. Girls hostel mo, boys hostel uyango, boys hostel bo thanai. Okay. Nai nai. Bongni chamung, nungmung, tomung, borno porasona bahai khai. Mono oro bo tongo, oro bo tongo. Bongni je chini cherai khwnai chini bwsa bwtwini je osubida, mo jotono immediately ang puron khai rwnai. Sir, belai belai hambai. Tam jaga sir abo? Mo Kumarghat. এই রাজীব বাবু, কালকে বাথরুমের লাইটটা বন্ধ, ফেল আছে। না, না, sir is making surprise visit at Eklavya. Hai, tomandro. Kaham. Norokni tamo tamo osubida tong naina phaio. Bujikha? Norok ano si sinikha? Ani mung tamo? Ani tolong ya. Ana nama to. Gai nokni tama tama osubida tong ang naina phaio. Onek kisu nukha nokni osubida. Norokni o bathroom rogo light chingya. Horo thana nangkhe bathroom o thangkhe norok kosto wngya da? Gai light bo chingya nokni room rogo. Tei fan joto choli. Samni room o fan choliya tong, yak tisala. Yak tisala fan samni room o choliya tong. Choliya nini room o na. Tei ta kiridi ang tongo, ta kiridi ang nokni bagwi norok saya khe nokni khaijak kla. Norok no, nokni je nangmani rina se phaio ang. Norokni chamani quality maintain da khaimo nanai, naina phaio, bujikha? Norok ani bwsa bwtwi. Bujikha? Norok ani bwsa bwtwi. Norok chini bobisot. Chini Tiprasani buma khang norok. Ha? Norok bwskango torwi doctor, engineer, kotor kotor officer wngnai norok, uron pori thangwi. Ha? Nini buma buphang no kosto khai nokno ujak pori rw. Bujikha? Chwng nokni je osubida naina phaio. Norok ano sadi. Norok ano sakai se ang nokni je nangmani rinani. Nokni table phainai, chair phainai, kombol phainai, tarpore wngo mattress phainai, nokni ei chador, bisna chador phainai, joto phainai, pillow cover phainai, joto thum phainai. Ha, norok filter totong nokni? Filter? Hamya. Hamya mo bo nai tongo. Tei norokni bagwi je je tabuk je twi rok klaimani, klaimani mo chwng joto nainai. Aboni bagwi naina phai ang waisa phaibo. Tini norokno chwng norokni malai phaikha. Ha? Norokni nugwi ang onek nukha, onek kisu khaina tongo. Mo ang ta saiglangna khainai. Norok kintu porasona balkhe ma khainai. Porasona khainai da? Mobile twiya? Mobile? Mobile? Chakri khaima pore apple twinai, angur twinai, naspati twinai, jotono twinai. Do? Chwng jokhon college o thanai, norok tak 12, jokhon college thanai, university thanai, aphuru apple bo twinai, angur bo twinai, naspati bo twinai. Tabuk chwng mobile? Chwng mobile? Belai hambai norokno. Mobile kebo use ta khaidi o jaga. Ha?